Medo ba sabodo wa wi fuma karugo. Kara fuma mesani ho war makubo fino. Dora mo mena wova ihowan mena ovo. Nenemba noa. Ihova noa ri novo. Memabo we makubo nambe naivo. We makubo ba kara fuma mo ndaba namo. Wa fuma mo wana uana tuiti beberembe non kasene mabo. Karo na mine wana na mine we mamentena. We kamo kasana ivo. Ihova na noa ri novo. Ana hu makubo monovo. Eso maramu we benoa. Ya maine. Yang wa maine yang do seri kasene mabo. Noa mainda neba hau makubo movo. Noa ne wari wiri novo. Ihova ne yameri war makubo finovo. Dotia ne ihova we makubo benevo novo. Yamene on fumava tabo. Wari wiri noa mena go wembo wara sinyavo. Wari wiri wiri fumamo. Doto wana noa hau mua foronovo. Ihova na noa ri novo. Yari sita yang wari sita huture biwonovo. Yang kas main dabe maine yang sai maine biro huture biwonovo. Au habiwon kriabone Ihova tiubo kirovo. Dotia na kore makubo fino kriabo makubo fino. Wepo makubo fino. Wari wiri fafa ubo huturia. Wari wiri hau buena karua na kiriba noa ri novo. Noa! Noa, tikurao. Nama urame miweni. Noa, beverme nebivo. Eso ma foronavo. Ihova tiubo ketavo. Wobe beno ane. Amo yo wafumamo wana wen tabunuvo. Noa maine, wa maine, ando sere daro movo. Ili suma wari wiri unfumamo. Linke kefiri untaneri. Wan sati na seo no movo. Dora muwasaba. Wan sati nkirembe novo. Wan sati yao ni yavo. Wan sati ba wan hin waran movo. Apo mbe sabon fuma apo. Iri sumara abo nehene. Ihova war makubo finovo. Memabo. On fuma mia wanaba. Ihova ndabana makubo orebo. On fuma wanaba. Kaso no forono ane. Dotia na kotome nubo. Kotomo forono na. Ikaron karubari ubo. Yao. Ihova en wan fuma wanaba. Ore uro makubo movo. Yesu keriso kaso no ana. Wan fuma wanene. Ain kabe nubo. Yesu keriso dawana biruana. Wan fuma wanaba na mebo. No huture biwana doto wana daro movo. Karo Yesu keriso mina wana na me daro vo. Yame no fumaba tabo. Na me kaso na sumo dane mavo. Na me kaso no wana tiubo kirovo. Yesu mina ba yame wo. Dote yame kaso no wana ikarembare mavo. Me ado do fumamo do ba di bura biubo. Aine nemba parabes. Parabes won man won bweni ndo. Dote yana birsumani bitando wan kotome nubo. Mea abia sumo kama ni karata fugo. Kama ni won bweni na ida be da fombe yenda ka bay manibo. Koto forono na kama na abnobo. Parabes kasinibo. Dote yana birsumani ni koko nse da fugo. Doram boda kubo. Nenemba Yesu Keriso do darobo. Yehova enda ukaebo. Isiria Yesu nore kedakubo. Yesu Keriso isu famua wasiba famua sabo famua abubo. Yesu Keriso wado mua wido mua abubo. Mesiria ain wadori widori unfumamobo. Yesu Keriso sabo finona wone kabene nua finobo. Yesu Keriso sabo finona kana karo dobusi kobremobo. Yesu Keriso finona wabesiri wibesi sikamo. Wafumama wana Yesu biron wa kotomo. Wafumama wana hene. Mingi kefa kamani linewu. Eso maramu koyo ramu ba. Kama ni karawabo. Di buroda kwa dokoma mentena waibo. Kama na waintubo. Ina man minente kena kaya. Parafesan minehembe Yesu minehena. Wafuma kirinubo. Parafes kikirumo. Kama na waintubo wari wiri. Nana umbama Yesu riba. Wafuma hen kirinobo. Bueno. Parabese di burada campo. Parabese caso no es umaba, kofue mombo. Waran kienda campo. Parabese personan en tie kureni sane. Ay waran bere dina mirumobo. Personan na abnobo. Parabes. Wo. Yesu keriso caso no na yani apo. Ida bisebo. Parabese daka ke mondirikino fumamobo.
Parabes wantubo. Ina daro mumbe. Pesmana karobo buono. Parabes kirinubo. Kamo bo ina unibo. Yesu Kristo kasana bo ina kasanimbo. Yame mai name maine. Parabes kaibo. Name agua Jehová yabano yababa betanabo. Dotian kasanona kotoba Jehová maibo. Fumada banaba, do wabon kiboko ni baresa wibo. Yesu Kristo benuana, nameri bakikir mun kotoba Jehová maibo. Yesu Kristo kasanona, dawanaba me fumani wo nameri berebo. Yesu na abunobo. Karo, memba yameri nanebo. Do mane nanmine we, momoba kotome ben mabo. Kasi ni barira tabawane, sita ni bari wanda kambo. Yesu Kristo kasonona, parabesi dinere daro mumbo. Yesu Kristo kasonona, namen kevenu wa daro mumbo. Karo ina we manibo. Nanura me men membasa ni manibo. Karo mino mentana, anka venibo. Mene ramba mene. Menere emasibo, Yesu Kristo sabo bakuna daga kimobo. Mene meno membo. Karo bo, mene ramba mabandani moe. Yesu sabu bakianda kuana daga ke mwana wondi menana rewo. Yesu toba wa Maria tobo. Dotiyana Yesu toba bitatobo. Dotiyana Yesu na wondi dane marewo. Wari wiri on mabte wonaba. Yesu toane Nang kamo were babawa ke beate me mombo. Mabo. Yesu ana hubese daga ke mwane. Kawe siemberobo. Yesu ana hubese wadanebo. Yesu amira karo daga ke mobo. Yesu maramuba, Yesu mai biro na ina hubu sirisitano bo. Keve ana meno, wana hena keve va siempre mabo. Yesu Kristo sabo bakena ko rampama bandaga kemo. Yesu Jehova kaibo. Yesu na satani me wini mo. Yesu ka buri sabo bakena ko ne so masir mo. Doti na Yesu an keve va beber men beno amiri dine beno bo. Yesu daka ke mo bo. Ena me obo, sa amo biro ana sabo kirobo. Karo be bota. Karo nibo, mea bersumang satiene, Yesu sabu kiana ko baru anaria mayabo. Yesu daka ke moeso maba, kaore me tahur mobo. Tire kere mabo, Yesu woka ba mabo. Sande kia, Jehova ne enjo se yama wa amoko kia maino. Wana wa wensi wa baba, Yesu sabu kiana ko baru temo me umatobo. Yesu ira ita nakame. Yesu sabu daka na, aina hubusi toino ne suenda ko burara moba tahur birobo. Doti yana Yesu me vivero me noruo ke ferubo. Ira me noruo da cambo. Yesu ira noruo ke da cambo. Ai na fubushi sita sau kena kam. Mabo. Karo nibo. Yesu noruo ke da cambo. Ai na fubushi ba yau kamo da vere. Era kata karaka bombo. Yesu ai domba manime. Mea Yesu kaso noane. Noruo ke da vere tiwarubo. Yesu name woba. Tie dabe wora mombo. Yesu a nore ke da cambo. Karo ina hobese nebenu menaba, Yesu meubo. Yesu a karo widu kaebo. Yesu medane mobo. Unki bokubo noan kamobo. Yesu na name si kamo maibo. Yesu danebo, name akasi mabo. Name uha karaba, yauru rifo mabo. Karo Yesu ri name waintubu, name yao wisa enoa. Karo name waintubu, Yesu na name rikasi urubo. Doti ya na name Yesu ntia wibo. Ina na waheba, na nafuduba Yesu bo. Karo na neke umenaba, Yesu na wo webe. Yesu na karo webo. Karo yang kara fumaba dowa wana, Yesu ntia wibo. Na waheba, Yesu ntia wibo. Nora mnano baba mabo, Yesu ntia bo mabo. Na kama wena ba, ina kasi mabo, Yesu ntia woba. Yesu na ain wahia nari kavenebo. Ain kasi aba ya kamo bueno. Yesu na satani me berobo. Karo satani tieba, umano. Yesu atakara dakora da cambo. Sabo da kane sumabe, Yesu kavene dako kasi ni suma brave, noro ke pita ferbo. Ira Yesu mena wane bero kapo manibo. Oi na moturago. Lau itaya Bible book oi dua hea. Oi be, inai herwa be ani bamona egu lau madekenai. Mani oi dua hea lau dekenai. Laudanu be Christian Town. Gona mamakani tau idia hereva. Umoya laya lasi.
bona ia laya tauna kota dekenai ena kerere dawana ia abia. To lau hereva umi dekenai. Baru kawa tauna ia hovena kota ia dawaria. Umi kamanai vadaini guna momokani taudia herevana. Idia guau. Umi heuda hanai lasi. To lau guau umi dekenai. Mata dika iena lalonai abia tauna heuda hanai ia karaya vadaini. Tauna bunai dahaka oi ura idia karaya oi dekenai. Unai oi karaya inai taun manima deke diai. O tura, inai hero be ataye mumakani. Lau kamunai neganai lau hemarai. Barina inai lau karaya las. Mumakani, ta kamunai henia diba. Unai be nanadaya gauna namona. Yesu sibona. Yehova ina hereva ia kamunai henia diba. Emu hereva anina be dahaka. Yesu sibona ia karaya diba gauna. Ia ura ita karaya? Yehova ia ura iena hereva ita kamunai henia. To ita laloa idia be auka. Yesu sibona ia kamunai henia diba. To bema oi be Christian tauna momokani. Yesu ia noho oi lalonai. Yehova ina kamunai henia goda. Yesu ia heni mudiba. Oi kamunai Yesu ina hereva dekenai. Lau be au. Umui be au rigina. Ia noho hanai lau lalonai tauna hua momo ia havaraya. Oi ida lau noho lasi neganai karatamona oi karaya diba lasi. Kaira lau diba. Ede heto Yesu lalonai lau noho diba. Oi abiadai. Nega momo oi be moale lasi lalonai. Nega dika yamai oi dekenai bona oi dara. To Yesu ia guau. Hanai lau noho oi ida. Inai herevana oi abiadai momokani. Yehova ina hereva oi kamonai lou. Gau ibonai lau karaya diba. Barina keris o ina siahu ia haguadagu. Satani ura hadikagu neganai. Yesu ina siahu lau nanadaya. Bona kara namona lau karaya diba. Unai be muherevanina? Unai be mauro. Gini guna neganai oi laloa tao. Yesu ena ladana oi boiria. Kara dikana amo oi sibomu hamaurimu diba lasi. To gowa tao oi abia badina Yesu oi abia dae. Hari unai dalana danu oi karaya. Dina tata Yesu oi abia dae. Yesu ena siahu oi abia dae negana. Yehova ena hereva oi kamanai henia diba. Bona Yesu ena goada oi abia. Inai oi laloa tao. Hanai oi abia dae henia. Oi laloa oi be goada lasi. Oi abia dae. Oi be manuka neganai. Iena siahu ia hedina rai. Ha hedi batauna. Eden negai thanu badi ya doko. Neka tha Yesu ena thura de di nana daya dan. Daki ha mauro dia. Ia guau umi naria. Thau ta ia khoi mi garina. Padna be dohore thau dia momo dia mai lawe guladanai. Pona tuari momo dia mai. Tuari hereba dia dan. To unai nega be thanu bada dokona las. Pona perabeta khoi momo dohore dia mai. Unai dai nai be ma thau ta ia guau keriso be inseni. O ia guau keriso be unuseni. To mi kamunai henia las. Yesu ya giro lo momokani? Iyo. Guba dekena ia lao neganai. Aneru ese na thura dia idia hamauro dia. Inai Yesu sibona umu ita ya guba dekenai. Ia daekau. Inai bamna dan dohore ia mailo. To unai hereba be idone gai. Lagani 2000. Oi diba momokani. Ia mailo. Bible buka hereba noi kamunai. Lohia baravaya nei dina thamana be laganda hegeregere. Inai danu laganda ha be dina thamana hegeregere. Lohia bada ena gauhamata herebana, ia lalo boyo las. To ia laloda. Padna be ia ura las thau thamana ia mase. Ena ura be thanan mai bodie ia hamauri dia. Badna be dahaka, Yesu ia mai lo. Thano bara thau dia ha hemauro hindia totona.
ena inai tau de hadikadia ena murinai tau dia ede davani hendia gabe Yesu be thanobare idoinai ia be biaguna edena bamona Yesu ena murinai tau di davana ye henidia Yesu ia gwau thanana mo idia gwau lohia badae to ibode las guba idia vare diba to Yehova na ura idia kare tau de sibodia idia vare bema tau ta ia vara lo las Yehova na basle ye itaya diba las Yesu sibone na murinai tau dia edia gaukara ia laloa gaukara haida be gold bamuna haida be silver bamuna haida be davana bada nadi dia bamuna inai danu gaukara haida be au bamuna haida be rei bamuna Keriso na murinai tau de ibodiai edia gaukara ia ato dia lahi dekenai haida idia noho davana idia abiadai haida dia gaukara ia gabua davana idia abialas to ia hamauri dia lahi amobamuna ita ibodai be dohore Keriso na hemauro gabuna ite gini gaukara namo bona gaukara dika davadia ita abia totona kaira Yesu ia mai lo o lasi Yesu ia gwau unai nega be tau ta ia dibalas ane rudan gubalal nei dia dibalas unai dainai umi naria panna be Yesu Keriso ia mai negana umi dibalas umi noho ia lalnai bona ia mai neganai umi dara las bona hemarai lasidan wadan edena bamon launaria oi raka namo Yesu na dalai karadika oi rakatania bema karadika oi karaya neganai Yehova oi hadibaya oyem karadika ia huria o oyem gaukara idoine oi karaya Yehova dainai mai moaleida inai thanobara lalnai ita noho mai yao negaida mai mauro ida dan Yesu Keriso isera hamauria tauna ita naria